vandamenn og aðrir saklausir vegfærendur. Við erum kallað Koronesía og hvort sem að það var uppalef ætlun ykkar hér í dag eða ekki að þá eruð þið nú hér stödd á okkar fyrstu tónleikum. Við erum afskaplega stoltir af karlakórnum okkar og ekki síst af nafninu. Það ber það nefnilega með sér að þarna sé á ferðinni gamall og virðulegu kór. Kór sem stofnar var í lærðaskólanum upp úr aldamótum og eina myndin sem til sé að stofnanda kórsins sé málverk. Þetta hljómar eins og meðlimir kórsins séu 50 og meðalaldurinn í kringum 60 en staðréttin sú að við erum ekki nema 20 og meðalaldurinn rétt rúmlega 30. En það fleira sem gerir okkur stolta. Við flöggum því reglulega að þeirri staðreynd að kalla Koronesía er aðeins einn af örfáum kórum landsins sem heitir Kvenmannsnafni. Við erum því femínísku karlakór. Við ásamt karlakórnum Heiðbjörtu og karlakórnum Heklu sem var þó aldrei neitt annað en bíómyndakór. Og við erum ungur kór í öllum skilningi þess orðs. Kórinn var stofnaður í desember síðastliðnum á Sushi Train í Pósthússtræti og í lok janúar þá hófuðu æfingar. Margir mætir menn hafa komið og farið á þeim tíma en þeir sem hér standa eru þeir sem hafa orðið eftir og þraukað. Fæstir þeirra komu þó með fyrri reynslu af kórstarfi í farteskinu en þeir mættu fullir af áhuga, tilbúnir að læra og með góðan vilja að vopni. En fyrstu æfingarnar báru það hins vegar með sér að framundan væri mikið verk. Menn veltu því til að mynda mikið fyrir sér í upphafi, af hverju sumar nótur sneru upp og meðan aðra sneru niður. Og einhverjir urðu hreinlega forviða þegar þeir komust að því að menn væru ekki einu sinni að syngja sömu nóturnar. En allt lærðist þetta á örskotsstundu. Nú vita menn fullkomlega hvað sneru upp og hvað sneru niður og skilja það mæta vel. Að jafnvel þó að menn sé ekki einu sinni að syngja sömu nóturnar, þá getur það bara samt hljóma nokkuð vel. En óhætt er að segja að kórstjórn okkar, Kári Allansson, hafi unnið þrekvirki með þann efnivið sem hann tók við í byrju. Framfarirnar hafa verið gríðarlegar. Að fylgjast með kórnum vaxa og dafna á þeim stutta tíma sem liðin er, hefur verið eins og að fylgjast með þroskamun hjá unga barni á milli mánaða. En látum þetta gott heita, við komum hingað til að syngja og ætlum að byrja því að flytja ykkur lag um góðvin kórsins. Við bjóðum velkominn Séra Magnús. Kæru vinir, má kannski bjóða ykkur að koma örlítið nær. Það getur verið huggulegt að það bara skrásetningar græjan hér sem við fylgjast með en verið velkominn undirlega, gjörðu svo vel. Það banna að syngja með. Séra Magnús settist upp á skjóna. Sá var ekki líkur einum dóna. Hann var glaður á kraktaður höfðingsmaður. Honum var að þjóna. Séra Magnús settist upp á Hlíðin mín Fríða.
Þessana heitir undir bláum sólarsal. Undir bláum sólarsal í sólausu viðlíknum sali fólkið háða panagali besta skemmtum bænum á fagur galaði fuglin sá fagur galaði fuglin sá og af fleiri fugla hjali fríðum sumarstundir listamaðurinn meilir það